Zululeni nenkondlo ye-officiality esesikweni sidlulula ngokuthi sivumele kunye iculo 140 in 114 lona elifundeka ngomhlobo siyinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Siyazazi zonke izenzo zethu nomsindisi wethu. Lihambile lolizwi lisahamba lona, ezo zizwe zikude zilindele lona. Ziyoyisha iintaba zokho ngezwi lakho Nkosi, wozasa umhlaba wonke ngezwi lakho Nkosi. Imilambo yeli lizwe yovuyiswa ngalo, abantwana besi sizwe botyetyiswa ngalo. Xa liyakutsho ngevesi yokugqibela, simcela uMfundisi ukhusele athandaze, yona ithi xa kuphela iimfazwe zonke ngelizwi lakho Thixo, kwakulawula uxolo lodwa ngelizwi lakho Thixo. Psalm 114.
Thank